mo Isa man. nga moves para musikat ka, para makita Sa itong viral nga sa taga Cebu. Oh, katong dancer. Oh. Para yan, lingkod. Mawaman mi daw sa to. Oh, lingkod. Taranog, lingkod. Sulod ka mo, sa lingkod lang. Ana mo kamot na, ana. Bali, pagdansin niya. Oh. Pagdansin. Taranog, dayo nga taranog.